she has been walking a ti trop for the last 22 years creating a brand that took on the multinationals in the alcohol industry to become a household name but last week was her lowest moment kerochebruari CEO tabitha karanja and her husband joseph karanja were bundled into police vehicles like gangsters and arraigned over alleged tax evasion It's really hurtful. It's hurtful karanja accusing her competitors of playing dirty to sink her multi-billion investment so even this one i know definitely is competition And i know there are no papers that commissioner jeno has that e can put on a table to prove that kerochi Breweries has evaded 13 evided billion, 3 14 billionbin14.4 billion kenya shillings. Karanja is one of the few investors who have been baited by the director of public prosecutions, Nurdin Haji, as he his net to catch tax evaders. The investor is, however, cautioning Haji. But before he takes any action, that was really questioning him. He needs to investigate, because like now, if you look at the numbers that is being for Kirochi, and how he ran, and I can imagine why he ran because he had 13 billion in a, in a small company like Kirochi that they evaded taxes. so uh, if he looks at those numbers and uh, what i put today in the papers, weve not even done the, the numbers that numes thatthee asking for on monday president uhuru kenyatta said that those implicated in corruption and tax evasion will have to carry their own cross asking them not to reach out to him for help hakuna pahali ile mutu alikuwa anapiga simu mambo yamekwenda ni noma nisaidie iso simu zilisimwa zilizimwa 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 sasa ni wewe ujitetee and then when i had the president say that he swicht of the number i sai is better they have one number that at least somebody can call and say even if you see me being done this this is my case because i don't think they would want to kill any business however small or however big they wouldn't want to want to be killed the keroce ceo is at the same time reaching out to kenyans expressing her innocence through a paid up advert in the newspapers saying that she only made 18 billion in the said period and remitted the required 7 billion as tax its taken us 22 years to put the plant we put so if today it goes down it will take another 22 years for somebody to bring up franklin masharia k 24tv